tungmano bufang wafangrok sakolom ruo phia masingni kachang mano katri mano rikutung simino o nangmani kokno wansuklai no hasteni hasuk halabo tongoi bolongni wa thalik maikethung bai chawi phalei langmano mothangai tongjanai rokno chuba chunani bagui chukya tutibo bakhawa kok samabai tongman jagya hasugo thangai rikutung bagui khano holoso khanyani bai ri bagui kha Rwngthoma Academy ni takhok song khumulungni Rwngthoma Academy ni ojoma takhok salang debborma ni tifangbai o luku hamkrai tangbotang khaijakha thangnai 7 January 2020 salo Omorpur Gumoti hangkorni bisingo klainai tuidu ompini lungphun parao arni garingo tongoi oksoya sawi matongnai chamung kanmung tongmungni bialo tongoi tongnai lukurokno chuba laikha osalo Rwngthoma Academy ni takhok bukhok song borokni wansukmung kaisano jeng borok bai borok hamjakmani baksano jeng tipra borok chini theibai godaljak halokni borok rokno bahaike ahaike ba nugui tongoi chano obahai kothok wansukmung baino yakchukya phano je manti hini chuba laikha Rwngthoma Academy Stefano sungoro nang sobu awan bangina sungsubana bhoni phailekya tai joto norok phaine orok posto khaine sin logi norok tongman bagai norok no sungplai kena hambai o phaike sungno jora rui tongmani bagai tai sino jago sungno tini sini o kamini borok no sungno hamjagai borok sungno mairok bosai thangdene o kamini borok bai sini je Rwngthoma Academy ni mamai songnai bobo phaisa borok songlai nai sungno bo maisai thangni nei sungno borok ko kesarman bagai sungoro manai rok kisa misa sungsalainan nei wansugai tongnaikya ngatai o sung obaikeno taibo busgango taibo kotor ke subai manteng lukulok sini lukurok sini tipra hastewo tongnai sini takuk bukrok norok busungno obaike busgangni bosorogo ba busgangni salrogo norok chuba khangke norok ni chuba man bisingte sungtebe subai ma obai kami hasigo tongnai rona sungtebe subai manana obanang sanamu sungo sungganangni chuba ma ya hain hais ma sapiro norok no sungblai kheno lajiu norok no sungsugya ekdom no tamni bagai himale
sengrang bui herang puisa kebang barang genang abai borok buya goro sengna tini coba kalau suruh Konten ini mantap wala. Purpo karen kiman kerta tu kan kutu po arni am koman mak nung teh makan baka raya kunung tejo. Nung kan lom zahi ben. Ime tenung han na tupam na plamai amde ni na. Mari man khai maka tanga. Mari na ima anda cubet budi ni na.
water ni borok kusma kisa suba hoka engke tai sini kami wo tongnai sini oro pori nai guardians borok kisa misa subaka abai ke subaman bising tine singoro paisok bagya engka singban chugo abai ke sing buskang gosoro sing tebo ke subai je subai mansak sing subanai sing je khlai mansak sing khlaine obon bagai sing kuno political mot ya pia ba sing kaisa NGO sing sini srai besar rongno sing rwngthani wo sing tamani sanai o jago gobang mano nuka sing borok no bono kok kesari kelangka borok sing bai haiding borok no bo sing tui duli pori nai gobang ma borok no srai ro pori atong phia ba school of tongphano school rogo thangnai bukuri a bhai nuka awan bagai hambai norok no sing oro joto pal bhainai sini teacher staff dai sini malkhung mo thornai hoite sini joto singno camera saknai sini kok tripurani adong joto norok no ha joto na hambai ya pore hain hai joto ngesgang o ani bumung ke salang de borma ang Rwngthoma welfare society ni secretary tai plus Rwngthoma academy bo khoroksa in charge hisabai samkhai dong sini social media rogno ha ke ba sini kok tripura channel no belakina hambai tamni bagai hamala singno bhai jorawo singno logir mani bagai sing tiniwo phai sokoi ka yang lungkung bai tam kamu tampui kaini parano sing tini sini Rwngthoma academy ni ingui nai sini khumlung ni kaisa sikoncha school sing klok tongayo sini siklarok belaikena o jaga sakthari ni phurungui bo tongayo o jaga gabon bagai sing Rwngthoma academy khumlung ni ingui nai sing yango phaisok bagya boromura ni je lungkung bai tampui kamio oro phaina sing sini srai rongno kabang manuka bahai ke nuk phai ang kangko bo sing puilao sini srai besa khoroksa ni madhyamik fail tongo bo sini Rwngthoma academy o pori tongoyo bo sino pori tongoman yagulo sing oron parani condition sing semaka tangai ingke sini ro pori tongne asrai ni binama sakham yangai nai singa srai na tuna phakya apur sing lubui thangka belai kino sino ni srai ro kharma singsa o jago tongnai ro o thayo tongnai srai busa ro borok poriya borok ne garingo tongui tongko belakin khairma singja phiaba oborong no nugo sing bukha soiliya sini tisa rok sing obo kisa misa sing donat khailekya abo bai sing tini o lungphung kamio phainai oro ni puri se pura tai srai phonai rong no sing je mansak sing suba laikya Sha